YouTube leltan jore duler haga misi ko, do tising bole tana okon le chike kana, mane kale somjhao rena tana inkan jaga re. Mane adakan lage te ayar tana location chalu kana, chana pare Pustom bhai pure video mena chi lelke re jai re ko edit le cha mente. Jodi le udub ke do, ari, chikane udube re thik. Ne, nipañ udube ne, mane na do okon hisab te buru ina buchir gele te mena. Ente kaji do, thare thare kaji do. Ninta re ni Rani Deogam leka ni mena Rani Deogam. Mai. Ondo ninta re Sweety Bodra ni do kaji do anya era barabari benai tani. Era kaji, era barabari ka banya. Ama era, era tanan chi, amanya kuwa chi, anya ama era. Bani te kaji. Acha, acha, acha. Bari te kaji kom anya era. Iya, anya era. Iya. Ena abit sahi bole. Ente sahi bole, ente nipare ni do Pustom bhai na joko no. Iya, video baire busy kene. Video baire busy kene, ente pure ka kedi, ente nirno ya. Okon chi anya chotki no lekani. Ni do na joko no. Juhar ge. Ni joko no chotki no lekani okon chi. Teka kurli. Enka ko video tana nel ko bo. Iya, mane nen ire sabakada. Pura kune bere iye chaba. Okona kaji do bahar ko ya dila mage. Chotki ke kale bo. To chi mui belo pare thana ma dut kere parsan. Ai ni pen parsana kana mada nam nam te. Ani, ani, ne, ani. Aur he, ne, ani, im tiga i. Jai i gala pete ge bantre nako gonde bu ko. Ale, ila huju puni paen ko to ka. Dande ko jai ko al pun tege ne. Ne ya, ne, ni pa ne. Ne han pa to ka ge. Han to apa no ne. En pa bar batra ko men. Ya, ena jai pe tege ko gonde pia ale poisa. Ape tege ale poisa ko asi gachi. Samjho ape bano. Acha, enda are banda le beta le, enda chilkin jaga le huju tante, mane ape tere chirgel de. Do na do banda le beta na he, banda le beta na, enda are. Banda le beta na nenta, na do nenta bahut sara oran tan ko, saben ko, oran tan ko do video kako emia cha? Iya, kako emia. Iya, ena mente oran ko do ena kako video kom dan, nenta are okon atu bu huju kana cha? Lakshmi Posi. Bali Posi. Bali Posi. Idu दो ठो गाँव में ना, हमको पता नहीं कौन सा गाँव में। Pata atare da alam kaji, mane okon atu huju kana ena kaji. Lakshmi. हाँ, हाँ। Lakshmi. Lakshmi Posi. Lakshmi Posi, Lakshmi. Oh, Lakshmi Posi? हाँ। Oh, Lakshmi Posi le huju kana. Lakshmi Posi tele beta huju kana le nenta banda rena haku kole sab kowa. Oho. Acha, acha, acha. Endo eta pare ka kaji de acha? हाँ। Endo bole le tana bone na ni mindo kaji de iye uri se kida na do? Iya. Acha, endo niye rebu lele tana chikene ko chike kantia. Chine chike kana? Na kaji iye, endo enare sahi jawab me mendo. Endo okona ko mana che tek bole tek. Tun kiri godai debi nui kiri dek, chikene amar kaji. Kaji me sahi jawab me, bantre sahi jawab. Acha, er te kaji me sahi kaji ke do china am manya, ando jhuteng kaji ke do china am. Sahi kaji ke do doya inu ame. Jhuteng kaji ke do? Jhutum kaji ke do kata inu ame. Endo doya ke nuanya. Iya. Ando mese kaji lem dialogue. Tek bole tek, tun kiri godai debi nui kiri dek. Tek bole tek, tun kiri godai debi. Mane nui kiri dek. Tule redo tule me. Acha. Hapa tany hotor ta me, ungure kante nele me. Saga. Aiya, saga geda na. Doya nuanya. Acha, acha. Lije em era kana to jodi kam tulia cha. Endo kam tule redo saga do gutu geya. Iya. Endo saga kaji tene tule redo tule me. Tule redo tule me, bantre hapa tany solong ta, ungure kante nele me. Jodi saga jodi lagaw ena mar cha. Endo ungure kante bar gem lele geya. Jare. Thik endo mar. Nuwa me mar oran ne.